Karla on tegutsenud juba. Karla on palju aastaid tegutsenud. Karla on üle 20 aasta tegutsenud. See on teie jaoks võib-olla selline hoomamatu arv, eks ole ju. Noh, te ei ole pooltki nii vanad, kui palju Karla on tegutsenud. Vaat nii, Karla on väga vana ja üle 20 aasta. Kuidas te Karlas sattusite? Kandideerisime, osad kutsuti. Kus te varem olete sellest kuulnud? No eks iga kui koolis all klassides olema olnud, siis on olnud näidendid ja... Sega. Jah. Ja draamatunnis on õpetaja ka rääkinud. Suuri olete näinud või? Jaa. Kevadel oli see muusikal ja siis me... Kõik hakkasime seda fännama. Vau! Wow. Mida Karla endast kujutab? Mis ta Karla kujutab? Karla on üks kamp selliseid toredaid noori inimesi, kes tahavad näitemängu teha. Võt. Ja neid on väiksemaid näitemängu huvilisi ja teatrisõpruja on natukene suuremaid. Ja need, kes siin praegu hetkel on, need on siin väiksed teatrisõbrad. On nii, George, eks? Tillu Karla on selle nimi. Jah, ja nemad on tavaliselt, ma alustangi niimoodi kuskil 5-6 klassist. Ja see, kes suur Karla, kes on praegu, nemad on 10. Klassis. Aga meie teeme siin praegu sellised esimesi samme sellel teatripõllu üldse. Ja no, teatritegemine on selline kollektiivne toiming, et kui üks, ma juba ütlesin alguses, et kui üks inimene on puudu ja mingil põhjusel proovis ei ole, siis noh, põhimõtteliselt ei saagi proovi teha. Kuidas Karlasse pääseda? No võttega siis võiks ju mõelda, et jah, et noh, Karlasse tulen ja tahan tulla ja olen valmis kõvasti tööd tegema ja õppima ja panustama sellesse asja. Noh, ma pean siin silmas väheõppimist ja üks ole selliseid asju kõik. Ja noh, see proov on ju tegelikult, proovid on ju rasked, kui nii võtta. See nõuab ikka tegelikult väga suurt tööd ja vaba ja ohverdamist ja mida iganes. Aga kui sa ikka väga tahad, siis saab igat asja. Aga ega veel väga suureks ei saa ju ka punti ajada. Et noh, võiks ju mõelda, et jah, kõikidele lastele anda nagu võimalus, aga Karla teatris on ilmselt need noored siiski, kes, noh, paljud nendest käivad ju ka draama valikaines. Aga tegelikult on niimoodi, et noh, et kui sa draama valikaines märkad kedagi sellist natukene erilisemat, vaat siis ongi, olengi ma nagu võtnud kätte ja kutsunud siis, et kui ma näen, et noh, sealt võib tulla midagi sellist noh, veel paremat ja veel erakordsemat, kui draamatunnis avaldubki, no vaat siis nendel võib-olla, nendel noortel on paras Karla teatris olla või üldse kooli teatris. Karla teater on ikkagi puhtalt orienteeritud sellele, et mingil hetkel võib isegi ju
saada kellestki näitleja. Ja neid on päris Karla teatrist ju professionaalsele lavale sirgunud päris mitmed näitajad ja võib-olla kõige lastele võib-olla kõige tuntumad. On siin võib-olla Elina Vähklimägi, kättemaksukontori sõbrad kõik nagu te olete siin. Ja aga siis Rakvere teatrist Mait Joorits ja Silja Miks ja Anneli Rahkemaa ja professionaalses teatris tänase seisuga peaks olema 8 Karla teatri vilistlast. Nii et võt. Kas lähiajal on ka tulemas mingid näidid neid? Eks ikka. Kas nüüd just lähiajal, aga Karla teatris tuleb, tõepoolest varsti tuleb esietendus, küll aga me alles oleme väga alguses. See on küll nüüd suure Karla teatriga, et tuleb Petti Alveri tähetund, see on luuleteatrite festival, aga noortele, ma ei tea, kas veel nüüd Jõgeval tehakse, tuulelapsed on ka põhikooli vanustele luuleteatrite festival. Eks näis, kui kõik hästi läheb, siis võib-olla selle pundiga saab ka sellest asjast osa võtta. Mida noorematele öelda julgustuseks, et siia tulla näitlema? Mitte ainult siia, aga üleüldiselt mina küll julgustaksin näitemängu tegema. See on ikkagi hästi tore võimalus ennast proovile panna, oma fantaasiat arendada, oma suhtlemisoskust, loovust, kõike seda. Ja seda, mis meie siin teeme, oma trennides, mis ei ole mitte väga lihtne treening. Aga samas on ta ikka universaalne, et seda võib ju teha ka klassiõhtutel näiteks, seda võib teha kodus, näiteks mul on sünnipäev, me peame sõpradega ju mängida näiteks, igasuguseid selliseid toredeid asju teha ja aeg läheb tohutu ruttu. Viimane küsimus, kes edasi pääsisid? Edasi pääsisid? Kes meid pääsisid edasi? George pääses edasi. Nii, siis Arti pääses edasi. Aaron pääses edasi ja Lisette pääses ka edasi. Täna on teid külas siis projekti Kaitse end ja aita teist raames. Päästeametnikud Ida-Pääste keskusest. Minu nimi on Milvi Kompus ja kolleeg on... Ja olen Marika Kurustalu. Kaitse end ja aita teist projekt on juba käinud siin Lääne-Virumaal vist juba 6 aastat, kui mitte rohkem. Ja see on ohutusalane õppeprojekt, kus siis 6. kuni 8. klassidele viiakse läbi ohutusalaseid loengud. Sellesse projekti on liitunud Päästeamet, Politsei- ja piirivalveamet, Maanteeamet, Kaitseliit, Punane Rist ja ühesõnaga, et kõik need organisatsioonid vabariigis, kes siis tegelevad nii-öelda ohutusega ja turvalisuga, käivad teid siis koolitamas siis kooliaasta jooksul ja kõige lõpuks tuleb siis selline vahva laager, kui te olete need koolitused kõik läbinud, siis teie koolist ka 10 paremat õpilast või teie valikul siis 10 õpilast saavad siis Kaitse end ja aita teist lõpulaagrisse, nii-öelda lõpulaagrisse. Yeah.
Miles, I will prove that Peruvians were the first to settle Polynesia. It's further than from Chicago to Moscow. Look around you. Every book in here offers some theory or another. Mr. Hardo, doubtless the story of Norwegians drowning in the Pacific will sell a lot of magazines. But not this one. You want your theory to be accepted? Then go ahead. Drift from Peru to Polynesia on a balsa wood raft. Det är ingen som kan rädda oss där ute. Bortsett från den teorin.